Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. ANDP gurufot asó de tamam Rohingya báiyain ókkol, ar tamam duniyar zaga kunar mazé asó de añárar Rohingya báiyain ókkol, beggún bála aramiyot asó buli acá gorómor. Aijja óilde cukkurbar, juma mubarek, 10 tarík, 5 mac, 2024. Toi yiántu asé ekkán statement hoilé hoó, RCP no foicá buli hoó likké Mog community ókkolé. Toi Mog community ókkolóre de asé Amerikar mazé dawot dedde. Kiyólla? Hóde ziyán niki Kulasamagar Luwakkanre commission asé, Mister Volker buli hoiyóre zibá asé, íte United Nation Human Right mani commission e de asé, 19 tarikor, Aprilor 19 tarikkán de asé, 19 tarikor din ekkán de asé, top range sa habos likké. Toi yíanor mazé de asé, habos yíanor mazé, Mre Brangor mani gón zinis eppá lekké de, yían onoráttu mani buzí luwa foribó de. Mre Brangor hálot loiyóre, sóiyi bafe ki no leké, no leké hoódde. Toi yíanoré ki goittó hoódde? Abar de asé, sóiyi goríyore mani yían tulíbolla, yían de asé lekké de golot óiye, añárar hotár mazé, yíanoré de asé abar sóiyi gorí ki goittó hoódde? Reply goittó hoódde, mani habos yíanoré return goríyore abar tultó hoódde eriya. Endilla buzá foredde eriya. Mani motamuti hotá óilde, yíanoré abar de asé tuáñra mani answer tuló de hondilla. Toi ziín niki Arkanor mazé Mog bagi ókkolé añárar Rohingya koumoré genocide gorér, iín de asé golot noó, hone hoódde Amerikar mazé register goijjá zibá niki e community asé, ibáye lekédde. Mor báiyain, hotá iínoré point hísafe lekí loiyó. Halla lekédde? Mog bagilla, arm group olla. Toi ítara nam uddá bazá diyé de AAC buli hoiyóre. Endilla hoilé yó faróra. Mani Arkan Armyr community hoilé yó faróra, Amerika register goijjá. Ítara diyé de, mani duniyar law mutafek ki Arkan American community. Hotá buijjó né? Báfi só, hondilla ador. Ítarar revolution group zibá niki, army group, arm group zibá niki Arkanor mazé asé, ibálla hondilla ador só. Toi ítara zulum gorédde iín duniyaiye yó zane, UN e de asé fully full report loi baade Rohingya koumoré zulum gorédde, Mog bagiye genocide gorédde yían Aprilor 19 tarikor din, mani habos lekí duniyar agagura zanaiyé de yían, motamuti hotá óilde Mogor community zibá Amerika register goijjá asé, ibáye hoitó saádde ki yían golot. Zobinor sóiyi torika, sóiyi hálot loiyóre de asé no leké. Hóde Bormar mazé fura de asé, beggúne de asé revolution gorédde, mani nizor azadilla, mani añára de asé éilla gorídde. Te iín de asé buzá golot óiye, te étalla sóiyi gorí abbar lekíbolla, mani UN e ziyán niki yá lekíye, yían de asé Mog bagir uore ki fori giyé goi. Genocide or case asté asté uçí muúntu aibó. Toi Mog bagir uore de asé ki fori giyé goi? Case fori giyé goi. Rohingya koumoré genocide gorédde yían Mog bagir uore dak fori giyé goi. UN e de asé report lekké de étalla buli. Toi yíanoré noó, ar de asé yíanoré sóiyi gorí abbar lekíbolla buli zedún asé hoódde Arkanor mazé hoiyé de Mog ókkol asó. Mog koum ókkol asó, Arkan bácinda ókkol asó. Toi tuáñra beggún de asé, tuáñra beggúnoré dawot didde, UN or ofisor muúntu 19 tarikor din ki goríbolla? Stand up yá goríbolla. Mor báiyain, báfi só. Añárar Rohingyattu hodún community asé de, Saudi dak dile gonile uddá de asé, Saudi fúrai zaibói kuttar, edún asé Allah dile. Beggúne ki hoó? Hóde duniyar law mutafek añára Rohingya hóde arm group ore statement lekké de yá, aziya ne haliya lekké de, eriye lekké, hóde añára de asé arm group ore fosón no gorí. Añára de asé duniyar, mani human right kaida kanun mutafek de asé insaniyot hísabe añárar hók añára saidde. Toi ar zedún añárar community asé, un beggúne ki goré de? Thaime thaime statement lekí endilla Ruáingattú ziín niki aám guruf ókkol uçé, iínoré mithá félaibólla kucíc goré. Mithá félaibólla duniyar kaida kanun loiyóre de asé, statement ókkol lekí zaga bazaga mariyóre saáiyo maijjíyo. Te amottá mor báiyain, ítarare zodi sual goille ki hoó? Hóde añára duniyar kaida kanun mutabek hóde añára ki hoói no fari. Duniyai dóribo de hétolla duniyar muúntu hóde am gurufór nam loi no fare. Añára de asé ki nam hóde am guruf loi de asé totaluk gorí no fare, ítarar nam hóde duniyar muúntu loi no fare. Yián de asé añárar koumor muúntu aiyóre hoó, kintu goré ki statement lekíyore am gurufore de asé duniyaittú mithá felaibólla, Arkanottú mithá felaibólla, thaime thaime mare, statement ókkol lekí lekí. Toi yá ki duniyar kaida kanun, law beggín, UN or law, Amerikar law beggín bodoli giyé niki? Amerikar mazé zeilla añára Rohingya community ókkol register goijjá asé, endilla register goijjá AAC zibá niki Mog ókkolor community asé, ibá de asé aziya UN or statement ore de asé reject gorédde, mani yián golot, sóiyi mutabek leká buli hoiyóre de asé aziya UN or office or muúntu horotal goríbolla, sina kúli zodi buk kúliyóre zodi beggúnore dawot di faille Mog ókkolore. Toi tuáñra de asé koumolla ziín niki ham gorór buli hoiyóre Rohingya koumor president boinno, dui nombor president boinno, attuaremu secretary, segum raigum boinno, dhoóñr dhoóñr de asé office ókkol, Europe hagaura banai banaiyóre, duniyar bokuna bokuna banaiyóre. Toi tuáñra niki gorí no faro de? Naki Amerikar mazé, duniyar Europor mazé Mogolla dóilla kanun banaiyé UN or mazé, naki Rohingyalla dóilla kanun banaiyé de? Toi tuáñra thaim faile mottor dekí de hár thaimor mazé statement lekí am gurufore fura faibálla kucíc goró. Toi yá ki goríba de? Yá ítarare duniyai no dóribo. Asé mor báiyain, yar age añárar Razauddin sábe hoil, hóde añára statement ziín ziyán lekí, yó ma táiza goi, honikka de asé algai uddó no sá. Hóde ham ziyán ziyót gorí, yó táiza goi, honikka muúmikka no uza. Mor Rohingyar activist ókkol, mor báiyain ókkol, no buzíle, zodi akol, demak confuse ói gilói, homi gilói, ar de asé Allar uore yekin zodi onoráttu no táhadde ói gilé, Mog ókkol zibá niki tuáñrar ódode Arkanor bácinda, tuáñra zibá niki Mog bái hoó yá, mila foribá hoó, te ítara ki gorédde, hon torika loiyóre de asé nizor hók lodde, hon torika loiyóre de asé Arkanore de asé Rakhain Naingenda buli hoiyóre de asé Rakita Lengzin loiyóre decóre banadde. Rakita Lengzin or mazé ki ki asé de kaida kanun, ítara hon torika loiyóre gorédde. Ítara zibá niki siyasi party asé, ULA, ya, ULA, ar de asé íba loi, Arkan Army loi, am guruf loi, siyasi party loi, dunúa milla. Ar zedún niki duniyar bokuna zaga bokunar mazé de asé activist ókkol register goijjá party ókkol asé, Mog ókkol, uún loiyó milla. Te ítara beggúne miliyóre ham gorédde hétolla muúmikka zai faredde. Tuáñra statement ziín lekó, iín ziyót lekó, yót táiza goi, fañs zon maincé algai no sá, 500 maincé like no mare Twitter or mazé. Iín cúndor gorí saiyó. Rohingya koume mare no saiyó. Kiyá Rohingya koum tuáñrar ducmon de niki? No. Tuáñrar ham muúmikka ká no zar? Tuáñra ettefak hóde yíanor mazé aái no faró. Yían yar age tuáñrar mukóttu fúinnom. Europor zedún niki community ókkol asó, ezzon le ezzon le bonaboni nái. Óile sátor mazé tuáñra ettefak ettehad hóde yían no sinó. Yían foórai félaiyó. Sira sira táite táite tuáñrattu de asé fúañti mile de yían de asé fosóndo no lage. Hétolla tuáñrar hamó muúmikka zai no faré. Kiyá? Tuáñrattu de holom táile no óibo, gaar mazé bol táa foribó. Mora eggúa, faça eggúa zodi ude habos loi loi lekí, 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 habos fúrai félai faribó de. Ítar habos íba, yían honíkkar loi zaibólla honó manúice no faibó, honó zagat zaiyé no faribó. Kiyá íte moraiya, façaiya de, ítattu bol nái de hétolla, thiañ foicá nái, boló nái, ítar honíkkar noó manibó, ítar habos yían honíkkar noó gosibó. Foila sátor mazé habosor agottú boló laibó. Toi tuáñra bol guruf ziín uçé, iínor de asé fúrai félo. Cúru óite e foijjonto. Ude aziya tuáñra buli no. Hétolla añára Rohingya koumor community re honíkka dam no de de. Community no óite ekkán statement lekíle 50 cúa, 45 cúa, 30 cúa community register goijjá Europor mazé éilla community e mare diya. Fañs zone algaiyé no sá, yíanoré de asé honíkka tulíyoré de asé honó hamor mazé no roijjá. Kiyá? Tuáñrar éilla dam nái de. Tuáñrar kahaní ín saái saái duniyai eddú áñcer de. Kiyólla? Tuáñrar bútore ettefak hóde yían nái foila sátor mazé. Ar dase tuáñra zedún komiuniti asó Rohingya koumor, arm guruf hoó de íbare bilkúl tuáñra ki no goró, fosón no goró. Íbare hár thaimor mazé sthetment mari fúrai félaibolla kucíc goró. Hobar maijjó arm gurufore. Ei Arkanor zobinor mazé arm guruf zibáre niki fúraibolla sthetment maijjíla de asé, ARSA, ibáre yá tuáñra koumottú, tuáñrattú tohón no laibo, kiyá tuáñra tohón Arkanot no aibá, tuáñrattú hók no laibo, tuáñrattú lage de lidarcip. Koumor nam mazé lidarcip fán táile óiye, thiañ faile óiye mace mace. Tuáñrattú lage de yían, tuáñrar fuzi yían Yurop Amerikar mazé setel ói gilói fúrai giyé goi kahani. Zodi aziya tuáñrar fuzi yían dettú tuáñrattú laito buli, tuáñra dase endilla kahani ín no goittá. Tuáñrar dhoilla ododúa. Ziíne aziya dase UN or muúntu Mog ókkole hórtal goríbo hoi asé, engan zani elaiya. Ítara hoódde Amerikar bácinda ókkol, kintu ar asás óiye de Arkanor. Beggún tuáñra aiyó. Kiyólla zibá niki iín hotár maáni niyala foredde, eçe honó e hoi no leké. Aziya dase, mani Srilankan zaiya UN e leikké, muúntu dase mumkin ICC ttún lekít fare, muúntu dase endilla Amerikaye lekí zodi elan gorít fare, yían bicí dhor óiye. Toi yíanolla buli haré basaibólla iín dase hórtal goredde, sanda biya goredde, beggúne buzór, e no leké deri, ere basaibólla. Arkanor mazé Mog pablik ziín asé, iíne ribulucon gorér niki? No gorér. Zibá niki Mog bagi boinné, bagi fati zibá asé, ibáye gorédde añára Rohingya koumoré jinosaid. Toi ítara basaibólla haré sthetmentor mazé golot leikké hoódde, haré hoódde, icára gorí haré hoódde, Mog bagiré basaibólla UN or muúntu senda bára goríbolla. Sthetment yían zodi ítara zodi mithái no faredde ói gile, yíanoré zodi honókkan gorí no faredde ói gile, Mogor Amerikattú ekkán diklear gorí, yíantu zeddúr táiyar gorí ói gile, Amerikaye muúntu zaiyóre ki gorí di félaibo, dhang gorí elan gorí di félaibo, e hoódde íba terrorist group. Toi yían zodi ói giyé de ói gile, bicí hótor ói zargói. Arkanor mazé muúntu dase giya ki nam hoóde mumkin UN or fous ai zaibói. Maincóre basaibólla, koumoré basaibólla. Mumkin dase giya ai zaibói. Toi iínor ekkán ítarattú tara tara dhor ai giyé goi dilor mazé. Yíanolla buli haré basa foredde honó, Mog koum zibá asé ítararé basa foredde no. Mog bagiré basaibólla buli ítara kiniya gorédde, 19 tarikor din senda bára gorédde. Iín cúndor gorí báfiyo. Ítara senda bára halla gorédde UN olla, duniyar zibá niki kaida kanunoré banaiyé, fura duniyar beggín soladde, duniyar mane zedin cíya koó, fazat koó, zeto dóilla kahani ókkol asé, beggínor gujjó óille mein honnúa UN hoóde íba. Íballa aziya dase ki goríbo de, ítara senda bára goríbo de. Honó Mog bagi añára Rohingya koumoré zulum gorér buli hoi senda bárar hotá dure. Ekkán habos fára mazé lekí no faro, ya lekódde dahá zara. Lekíle lekó. Mor báiyain, ettefakot zodi no aiyódde ói gile tuáñrar leká loiyóre honó ham no óibo. Arm gurufore zodi fosón no goródde ói gile tuáñrar honó ekkán dase sthetment hoó, tuáñrar hotá hoó, honó zagar mazé no rosibó yó, algaiyó no saibó. Hétolla iín sailé buzí faron só. Toi bicí hotá hoibólla no sair. Toi tuáñrar hálot óilde yían niya. Toi kaida kanun beggúnolla ekku dhoilla né. Toi ar dase tuáñrar honó ham no solibó. Koumor saport sára, arm guruf sára, tuáñrar dase honó ham no solibó. Eéñte lekí faribá de mor báiyain. Yían nizoré nize báfi só. Moge ki gorér só? Moge fura tuáñra beggúne lekódde no, ya beggúne hoódde no, etodin to Mog bái bái hoilá. Ya Mog bagi, Mog bagi añárar koumoré maredde, fottí uggúa ektiviste lekódde dekítto. Kintu leká yían loiyóre ham no óibo, zodi mazé mazé aái Mog báiyain, añára ítarallá mili tákiyum, añára ítarallá miliyóre ham goijjúm, añára ítarar borabor tákiyum, añárar hók añáráre diya foribó, ziín hoóra, iín honó wujudor mazé, honó hamor mazé no aibó hotá iín. Kiyólla hoi faro né? Moger zibá niki Thuemen Aung asé, Mog bagir zibá boro asé, íte hoódde ki, Rohingya hoóde íba añárar laikká no. Rohingya hoóde íba Bangali, Bangali hísabe táibo de, becittú beci añárar koumor dase ekkán mocuwara loiyóre hoóde, muúntu galoré siri siri hoóde, añárar koumor faisala loiyóre ki gorá, ki ze diya za ítarar nam, ítara endilla mikká goríyóre tuáñra ziyán juab diyán to buzóra. Hétolla mor Rohingya báiyain ókkol, ektivist ókkol hás gorí, iín saiyóre ibarot tuáñralla, tuáñrattú hásol gorá foredde, añárattú no. Añárattú hásol goijjá. Duniyair mazé zattú niki bol nái, ítar honó ham nái duniyair mazé. Ítar honó bisaró nái, honó kessú nái. Úde habos loi lekíle honó ham nái de yían añára bála gorí buzír. Sirif iín tuáñralla buli hoiddé. Buijjó né mor báiyain? Arm gurufore fosón goró, arm gurufore sáñt do. Zetodin ítara Mog bagi ókkole añáráre eén no hoó, ói tuáñra Rohingya koum, añára loi tuáñra loi borabor, tuáñra añárar laikká, añára loi tuáñra loi miliyóre dase ham goijjúm, zetodin no hoó, Zetodin mani no lo, etodin fán añára ítaralloi honódin ki nái, bái bái nái, milibár honó hotá nái. Hotá buijjó né? Ítara zeilla fara fara aiyóre añárar fara iya fottí din zolai diyé, aijja zolai diyé, kella hailla zolai diyé añárar fara ókkol. Moge rasta gáñça báñgi féler. Ín Moge gorédde, añárar koumoré Busidongor elakar mazé 300, 400, 100, éilla éilla beca beci, engori bica bica beras goijjé dé, fottí zone asé document hísabe fúnor. Te fúni fúni táile honó ham no óibo. Tumi bok borong hoi felonde, mor dilor maze kessú no rakó, bok borong hoi felonde tumi. No, ó bái ain, tuáñra zodi mor Rohingya maa boin ain, ó mor bái ain, mor baf ól, ó mor baf ól, mor bái ain ól, mui tuáñrattú hoóde no, mor hotá mor guccá no, mui kiyólla homa lade, mane kiyólla hende lade faro ne. Aziya so, honóre ekkán fáfisto saile, añára hígguwa elóm foijjí. Fua uggúa óiye en hoilé toratori elóm forálla kucíc gorí. Jonnot jahannam sinibólla, duniyai akérat mani hondilla sinibólla. Koumoré zulúm goríbolla fonná fora de no. Kiyólla? Koumoré zulúm goríbolla, mari félaibolla hoiyé ar ói fonná fora de no. E kutta lingare maa bafe fonná foraiyé de hoódde, gollot foraiyé. Hítare maa kutta lingare fonná foraiyé de, fonná thiañgún liyar ói. Kutta lingare fonná foraiyé de thiañgún liyar ói. Mosóitte dito, isale sób moto táito, uggúa honó ba zamar uggúa noóile foór gorí dito, uggúa faik dito, zindigi bosé isale sób moto táito. E kutta lingare fonná foraiyé de thiañgún liyar ói. Buijjó né? Ek lombor hotá. Fonná hítara foraiyé de maa boin ainore zulúm goríbolla. Soó tuáñra noóile, aññí hoóidde sóiyi né nosóiyi soó. E kutta linga zai ar ói. E kutta linga Mog bagile biri. E kaferor fanot mar kafere, kaferor fanot foijjé de híte kafer. Híte ki, híte kafer. Híte kafer de hétolla, híte Israile de hétolla, hítar maye zorur kafer loi Mog bagile gum zai aró, zuz zai aró, hítare biyai de. Noóile soó tuñí noóile bekkíne. Aijja uggúa híte musolmanor feçottún óiye hoón no ni, musolmanor feçottún ódde óile, híte aziya Mog bagile biri aró hodún hodún fuain cóhid óinne, hodún hodún fuain dóngco gorí felailo. Ehón ekká de hóbor fuinní de. 10 zon fuain, 30 zon fuain, yar 10 din age di feçaiyé. Kintu 24 zon, tokriban 24 zon mori giyé goi. Sóo fua asé, kintu uggúa, Cakir buli hoiyé fua gáile óiye, ehón zaillar ar hommare só zon asé. Fua ibá thengma guli háiye, yáto bum foijjé en hoiyé. Zaillaiye maa baf tuaiyóre maa baforé di félaibo en hoór. Ó kukulinga kuttalinga, sorry, kukulinga ngomora. Ó kuttalinga, tottú demak mara nai né? Tottú musolmanore zulum gorédde hoóñttor óti Ruáingaré zala zala aiyédde, eé? 1942 lóti, hoóñttor óti Ruáingaré zala zala aiyédde Mog bagile. Tui monot nai né? Tui ekkale dece bidece duñijjodde ki? Ekkale dece bidece ende duñijjodde Ruáingaré zulum gorédde, nila maredde, fúredde, házai féledde, genocide gorédde, en hoilí de, eé? Tui tiya tui goródde, halla ya tui goródde, no né ki? Tui Ruáinga ende hodún hodún fuain aní ende zulum gorí mari félaiyos. Eé? Tui kuttalinga ar usule biri ar ói, Mog bagire fuain di di, Mog bagire gura gura fuain di di, eé? 12 bosór za, 15 bosór za, 10 bosór za, eén nosór tui loi zai di félor. Te hé fuain basi ai farer né? Basi ai farer né? Ó kuttaling, basi ai farer né? Ó kuttaling. Maf, Allattú maf sailé maf fa. Gom óite thiañ no lage, gom óite thiañot za no fore. Mosjidot zaiyóre tui tahajjud nomaz fori, salate hajot fori Allattú mag, toré Allaye hedayet toré dibo. Allaye toré dil firai di felibo. Hotá buijjó né, kuttaling? Ó bái, buzíbolla kucíc gossó na? Ó kuttalinga, tor demak mora asé de hín, tui demak ne nai, tor matár mogos mora din ki, gú fanlan. Tui elóm foijjé din hon iskulot za foijjó goi de honna gan. Ekkán gori hoi aiccé na, tui ekka eçé gurubot asós de, hode ekkán gori fúno mor, tui kintu no matos, gurubot asós. Ó kuttalinga, tui hon iskulot za honna gan foijjó de? Tui mastor, toré fonna de mastor íba honnúa? Toré fonna foraiyé de mastor íba honnúa? Toré dóro-ni dóijje de íba hon dóro-ni? Toré dóri aró toré biyaiyé de, toré kulot loi azan diyé de íba hon kulot loiyé, toré azan hone diyé? Eé? Ó kuttalinga, toré azan de diyé, Hítara zan diya sóiyi no. Toré ze dóijje hítara dóroní toré sóiyi no. Tor maa bafe toré fonná forai di, mosóit modorasat dito, isele sób fonná taito, uggúa foór kurito, uggúa faggito, rasta añsamor uggúa faní sótor buli hoó, uggúa motka dito, manúic añçe de de hítararé faní óile háibattó, toré fonná forai de tiagun loi aró. Kuttalinga. Ó bái, en kile lamma ói zargói, guccá no óiyo. Toi toré hoóidde Kuttalinga, Ruáingar kemp, ontu hodún genocide háiyore giyé de hodún Ruáinga koum Bangladecór mazé sára loi goi de. Aziya tui Kuttalinga uçí aró tui ere mele, ki, kena hoó, Barmar mazé genocide kafer uggúa goijjé. Ya Bangladecór zobinor mazé tui ek kafer uçí, tui uggúa gorós genocide, hon tui ba hon kanunot faiyós, hon kanunot asé. Tui fonná foijjó de kitab hín faiyós de né, tui fonná foijjó de hon kitabot faiyós de, añára kitab fot añára hoói aní óile. No, aññí endilla faiyí de, endilla etolomor kitabot faiyí de. Hon kitabot faiyí de hoói, hon kelasor kitabot faiyí de añára hoói ai. Ai, hon kelasor kitabot faiyós de, tui noóile yián añára hoói ai. Genocide háiye koumoré abar genocide goré de, ulla ulla uthai genocide goré de, goru uggúare bozara de, de né nái dui motto zora. Hoó, yián hoói ai.